Saluton, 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 jen venigi por la sekva epizodo de Minecraft. Kaj tiu epizodo jam estas la naŭa epizodo. Kaj wow, mi jam estas je la naŭa epizodo, tio estas iomete feliĉiga. Ĉar mi scias ke ofte en la interreto estas tiuj let's plays, ni ludu eble en Esperanto. Kaj kial homoj faras sian unuaj c'est un online let's play général et il y for lasas post quelques épisodes c'est mi jam estas je la naŭa épisode kaj mi pensas ke pro la fakto ke mi jam atingis la naŭan épisodon tio estas bona ŝanco ke mi daŭrigas la ludon ĝis la fino kaj jen la grava demando. Kiam mi finos la ludadon, ĉar mi scias ke Minecraft estas ludo en kiu ni povas fari ion ajn, sed jes, kio estas la fino? Kiam mi finos la ludadon? Mi ne volas tion. Ho ve, mi forgesis ke estas la enirejo al la truo, al la granda al la truego. Ĝi devas esti ĉi tie do. Yes, j'ai ça chitié. Il pense à ce que j'ai ça chitié. Bonne. Do yes. Quand il finit, c'est à l'ouda don. Do j'is do multi tempoi Minecraft ne havis finon en la ludo. Wow, j'ai ça. Tu m'as ça, c'est la sama truo. Ne, je ne sais pas si ça m'a trop. En fait, c'est du partoy, de la caverne, ça se monte plus grande à Olmienta ou Pensis. Oh, ve! Je n'ai multé de l'origine, c'est de multé surprise, Ismin. De Midiris. Minecraft dum longaj tempoj ne havis oficialan finon en la ludo, sed nun ĝi havas tion kion ni nomas Ender Dragon, kaj post kiam oni venkas la Ender Dragon, estas teksto kiu afiŝiĝas kvazaŭ la ludo estas finita. Do mi pensas ke la problemo estas ke mi ne plu bone konas la ludon. Kai mi audis ke post tiu Ender Dragon estas aliaj aferoj por fari. Do mi ne scias kiam mi finos ĉi tiun ludon. Eble mi neniam finos ĝin, kaj do mi ludas al Minecraft, mi ludos al aliaj ludoj. Kaj eble mi finludos al Minecraft kiam la ludo ne plu amuzos min. Oh, tio est vere dangera loco. Ĉu mi vere devas iri ĉi tien? Sed mi volas vidi estas oro. Ah ne, mi ne povas. Mi devas altigi la fonton de la lafo. Fake. Ok, bon. C'est qui au casier, salmi agvo. Besoin de sac von. C'est mi brûlas, mi ne plus en secours. Positio. Ni voilà, c'est une horon. Ove. Ça se montre trop chitié. Donc, mi ne devas rester chitié. Donc, yen, quel mi am diris, quand mi commences ludi al Minecraft, la fino de la ludo. Nous restis la never estis fino, sed la fino po estis la nether, la loco kiu ni iras kiam oni creas portalon. Kaj ĝis tiu punkto, je tiu punkto mi ne plu scios kion fari. Do mi bezonas vian helpon por diri al mi kion fari.
Do nun la nuna celo estas trovi... Wow, estas grandega estro. La nuna... li ne vidis min. Li vre estas linda. La nuna celo... estas... trovi diamantoin. Kai pertiu diamantoi. Mini... mini specialan... rocon qui vous permet sa salmi créer portalon à la désert la infero eble en esperanto. Oh yes, y a un tio que ni volas kai estas vesperto chitie chiroptero kai aliaigo saluton vi romia vasideon. Yes, mi havas mian tion. Kaj oni povas uzi tion sur la monstroj. Kaj jen kion mi povas fari. Mi povas... jen. Kaj mi povas puŝi ĝin al la truo. Tiel li havos domaĝon. Ne, li ne mortis. Tamen, la ideo estis bona. Kaj mi volas tion. Mi volas tion. Bon. La sablo ne sa très utile là. C'est mi volas quel be play da tio osso pulvoro char. J'ai sa très utile là. Ma bonne chance mini povis vidi. Oh. Fek mi fek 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 fek. La skeleto pushis là. La creeperon à lui. Nu, mine ça c'est une bonne situation, c'est Yaras qui une fichon, qui une bonne chance. Récoltis, fiche captis, donne une pouvoir se manger gin, car il m'y besoin d'afferon, moulté d'afferro, car mine Yaras ou fiche d'afferro pour farichon, qui une mi volas fari. Mi encore au devas, crayi pantalon non. Du bonnet. Mi esperas que mi trovos aranion, char mi volas tiun pafarkon. Mi credas que si oni mortigas tiun pafarkisto, tiu skeletoi pafarkistoi, oni povas havi pafarkon, sed nene pre. Kaj ke mi ludis nestis vesperto, do mi ne scias ĉu ili fek estas du. Voilà, on nous clipper au mortilis la alien. L'in est très intelligente, il m'espère que tu clipper au nihavis patrinon. Oula. Mais audition n'est bonan. Ah, et ça se moulte de clipper au GTA. Car il y a que ça se très explodé mai. Yes, yes, bonnet. Mais bien sûr. Quand Camoni mortigas creeperon sen que j'ai explosé jas, on y pourra savoir pulvon. Quand tu pulvo estas utilas se on y volas crei explotajoin. Quand explotajoin fonctionne quel creeperoi sed il estas multiplié ficai. Donc mi devas memori la lokon kaj esti iomete zorgema ĉar se estas monstro malantaŭ mi ĝi povas rapide meti finon al mia vivo. Bone, kie estas la fero? La fero... jes, mi bezonas pli da fero. Nu, li venis de ĉi tie. Mi pensas ke estas bone ĉiam esplori supren unue, ĉar la risko estas ke ve. Jes, estas araneo. Mi ŝatas araneojn. Kie estas araneo?
Kie estas la araneo? Estas monstroj. Estas multe da skeletoj kaj neniu pafarko. Kaj mi jam havas multajn sagojn. Sed, jes, mi ankoraŭ povas fari tion. Mi ne plu havas espacon. Ne plu havas spacon. Ne ŝatas ĉi tiun truon. Salton. Ve, ve, ve! Mi povas atingi ĝin. Estas grandega truo inter mi kaj la... Mi ne devas ludi tiel. Ni ludas tro danĝere. C'est de Vichetta Zangeron, tu n'es un cani. Tu es ça, c'est un loco qui m'y a visité. Je n'ai pas ce qu'il y a. Non, mais je n'ai pas tout est besoin d'astion. Tion chitie bone nun mi povas daurigi mian esploradon. Ĉu estas la sama loko? Pensas ke jes, sed mi timas iri ĉi tien, ĉar mi timas ne plu povi reveni de kie mi venas, kaj nun mi volas viziti la alian lokon ĉi tie. Estas la pafarkisto kaj ni vidis min. Voilà, c'était un... You. Oh, mais ça c'est... Oh, mais voilà, c'est chier. Mais ça c'est trop alta, quand il n'est pas trop vite à maintenir, il y a chier altitude. Mi devas iri ĉi tien, se mi volas eble trovi diamantojn. Do mi iras malsupren. Nu, ankoraŭ estas ĉi tiu problemo. Ok, mi provas atingi ĉi tiun lokon. Li ne povas tuŝi min. Saluton, ĉu vi provas trovi alian vojon al mi? Fek! Kaj nun la loko estas iomete pli danĝera ol antaŭe, kaj mi volas meti blokon ĉi tie por ke la lafo ne plu blokas min. Do mi provas fari tion, sed ŝajnas ke ĝi estos iom danĝera. Mi timas ke... Monstro subite aperos. Non. Ni volas fari tion. Eble mi povas fari ponton. Bone. Bonege. Mi finfine povas daŭrigi mian esploradon. Do mi pen... la... Kiel mi saltas tiel? Mi... Ĉesas la epizodon nun, ĉar ĝi fariĝis iom longa, kaj mi esperas, ke vi revidos min denove en la sekva epizodo, en tiu epizodo mi daŭrigos la esploradon de ĉi tiu kaverno. Ĝis!